Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum, ziín niki ehón Mongdum mari Rohingya ókkolor hálot solér iínor babute. Ek kutturoti hoiyum, ziín niki Rohingya ehón Mongdu thoónor bútore asé, itaráre Mog bagiye thoón kobza gorér buli hoói Rohingya koumoré sai saiyóre hámla gorónor zoriya becá bicí Rohingya ókkol mori zargói de yíanor yó dahá zar, ziyán niki Mongdut thoón asé, híanor dui lombor yek hoár Alifara da Mongnifarar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítara endilla pablik ókkol 50 zon foijjonto endilla 6 tarík Ogost 2024 or din biínna 1 bazi bút loiyóre Bangladecór héçake zadde héçe Mog bagir torfóttun sai siti dron loi hámla goríyoré fúçai diyé hoódde yíanor yó zana giya. Ar buñçottún 45 zon foijjonto accíl, 41 zon mori giyé goi, sair zon ziyañta basi faijjé buli hoiyóre héndilla hóbor mutabek zana za. Ar héçe 45 zon foijjonto ziín niki Rohingya ókkol endilla giyé héçe bútore beca diya Rohingya ókkole siné de zibá niki Mongnifarar mastor Muhammod Solim hoóde híba adda ar híbar fuziyain ar zibá niki New Borbazaror mare Enam Store diya niki horor duanor pancing zibá niki asé, Haji u Hasonor nati, híbaró femili 10 zon foijjonto buñçor mare accíl, 45 zon ziín moijjé éçe. Ar ziín Mog bagi idda military council asé, itarár dormiyanir mare din bór endilla larái ókkol soillé ar Mog bagiye laráir zoriya ziín dár goidde Rohingya asé, itaráre héndilla sai sitiyóre hámla goijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Muhammod Solim odda ziín niki endilla manúic bút loiyóre zargói de héçe raitor háñzinna 4 bazi, ziín niki endilla fera ókkol asé, iínor mare luwaiyóre bút aiyé fán entezar goríyoré accíl, Mog bagiye nodeké fán. Ar héndilla asté asté raitta luwaiyóre buñçor mare uçí asté asté sola zadde héçe Mog bagiye ót faiyóre dhairek thíki thíkiyóre bom maronor zoriya héndilla fúçiyóre kessú dhufi moijjé ar kessú bomor cíkkar de niki guri gara foijjé de íin loi foriyóre mori giyé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ódode héndilla hál faraiyóre naf doriya hían faraibólla buliyóre ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara endilla soror hañsar mare zaiyóre tíaiyé goi de endilla Rohingya héçe bútottun añctho zon foijjonto Rohingya ódode guli foronor zoriya mori giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Aró endilla becá bicí Rohingyar lac ókkol zolor bútore, nise endilla meçir bútore becá bicí asé, híinore lac híin kolek goríbolla adda zai no farer buli hoiyóre hoiyé. Ar añárar riport mutabek endilla Mog bagir torfóttun maincór thalor hámla gorónor zoriya 200-or uore foijjonto Rohingya moijjé, aró endilla becá bicí Rohingya ókkol añzi giyé goi, ar becá bicí Rohingya zohóm óiyoré dabai ocúd goittí edda mockilati hálot foida ói giyé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar endilla cóta-cóti Ruáingga ókkol Mog bagiye saái-siti mariyóre yó honókkada tará juab diyé dé nái, aró andeká gorí félaiyé, ar tará maijjé dé yíano sóbut óile yó nizam mari táikke, kintu tará lobi gorédde midiya hínor torfóttun endilla oinno bana diyóre ar dhíkka mawalaré lizaibóilla buliyóre kucíc gorédde, yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla doriyar mari yó becá-becí lac ókkol bácer hoódde híanoré yó zana giyé. Ar Bangladecór héçe yó kessú lac ókkol báciyóre foóñiccé goi buli yó hoói, Bangladecór hóbor ókkolor mare lekédde yíanoré yó zana giyé. Héndilla 10 foijjonto Ruáingar lac, ziyán niki Bangladecór Teknaf asé, yíanor mare héndilla báciyóre foóñiccé buli hoóiyoré Bangladecór Daily Star zibá niki news asé, ibár mare leikké. Ar héçe bútore morar bútore háñtzon foijjonto maiyafuain, duwá beçain, ar uggúa gurafua buli hoóiyoré Bangladecór hóboror mare leikké. Ar lac híinoré goto hailla biínna 9:30 baze héndilla buñçor báñga súra loiyóre héndilla fanír mure bácidde héndilla dikké buli hoóiyoré, ziyán niki Habib Cára buli hoói eriya asé, Sadar Yuniyon Teknafor, híanor mare hás goríyoré faiyé buli hoiyé. Ar de niki lac ókkol asé, híinoré ziín lokel ókkol asé, ítara añsúri zaiyóre héndilla ainné goi. Aró héndilla doriyar mure becá-becí lac ókkol bácidde héndilla dahá zar buli hoói Bangladecí ókkole hoiyé buli hoóiyoré hoiyé. Aró héndilla 29 zon foijjonto Ruáingar lac ókkol héndilla hálor mare bácer buli hoói héndilla Bangladecí ókkole hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ze niki Ruáinga ókkol héndilla Bangladecór mare asé, hítara yó becá-becí sintar mare. Ar kessú ódode Ruáinga ókkol héndilla háñsuri fare, buñth loi fare, Bangladecór héçe Teknafor ikká faraiyé de ítararé ehón Bangladecór BGBr torfóttun héndilla toitta bongoriyóre raikké, ar hítararé hána fina diyé, ar tará ziín niki zohóm óiye ítararé dabai ocúd goijjé, ar hítararé wafes Bormár mare durai dibolla Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla entezam gorér buli hoóiyoré yó hoódde héndilla dahá zar. Ar héndilla ziín niki goto hailla din mamala ókkol óiye, iínor babote Mongni farattún uggúa Ruáingaye DVR or mare héndilla nize baze dikké de mamala ókkolor babote hás goríyoré DVR News ore foóñsaiye, ar híinoré duniyar muúntu zahér goríbolla íbar torfóttun dorhás goijjé de yíanolla híbar de niki kilip ókkol asé, híinoré onorá fúni saiba. Ar hoddúr foijjonto tarár torfóttun zulúm goijjé, ziín Mog bagi dán neca zon ókkol asé hítara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, maisá, gom asó né? Ji, iáñttun beca beci hóbor ókkol, nuwaiya hóbor, óiya hóbor, bout dhikka hóbor ókkol maincé beci tulédde dehá zar. Te mor torfóttu tuáñr beci request honnán óile, mor hotá iín mani ki tuáñr midiya tulí ze honó uggúa Ruáingga maa boin baf bái ende, endilla lidar loi tulí, activist loi tulí, zedún niki Ruáinggalla ham gorér buli hoi, ar zedún nam diyé ham gorér, ar ítarar hañsé hane hane foóñse gori. Toi ziín niki ehón Mondu townor mazé, elakar mazé zedún niki maa bola ókkolor híin kessú yó buzábuzi hoi aró endilla gollot sollot hóbor ókkol legeré, gollot sollot hóbor ókkol hoótte asé. Toi ziyán niki Mondur mazé, ziyán niki sáidor hañsar mazé, ziín niki manúic ókkol moijjé, ziín niki manúic ókkol Mog bagir torfóttu drone loi hámela gorí mari félaiyé. Te híinor babote mor torfóttu hoómor, mui zeddúr zanom, mui zeddúr dekóm eddúr, toi mui zeddúr fúinnom eddúr. Te adda asé zaga yían loi añárar gór loi aró duré yó no, beci tin óile 1 kilomitar uddá no óibo. Eddúr zaga. Añár góttu hono homan tiyai sailé beggún dahá za endilla. Te zeçé niki manúic moijjé héçe añár cúddor bái maijjáu asé, añár bos, añár báiyottí fuaiyó sairgúa asé, buijjó né? Te aijjó foijjonto uddá mani ki añár duwá báiyottí uggúa báiyor ente hóbor ekka ekka faiyí. Adda asé añár bái maijjáu zibá asé íbar hóbor no fair. Héçe bútore moijjé hoódde yían aijjó añí confirm gorí no farir, kintu faijja maincé hoódde héçe bútore asé de yían. Toi iín de asé manúic ziín niki, ziyán niki Baluhálir sor buli hoó, ziyán niki Monnipara doin dhákor fosín dhákottú. Baluhálir sor buli hoó, yíanor mazé Endilla Bangladecór eçé buçá ókkol aiyé, manúic ókkol yíañttu buçot uçé. Yíañttu ekká buçot uçté asán yíanolla buli. Te yían mazé manúic ókkol beggún dol óiye. Gelde 5 taríkor raitot, baade 6 taríkor raitot. Endilla beinnar thaimot, raitor thaimor mazé. Te yíar doin dhakottu ziyán niki Oliya Ziro, ziyán niki Borbacá asé, ziyán niki kila asé, ziyán niki dhel asé. Dhelor uore yar age añí tuáñre hoiyí de asé endilla. Yían amma Mog baiye gáñthi loi. Mog baiye kintu saiyóre foila dhun loi saiyóre giyégoi, tará dhun lama félaiye. Ar bad zibá niki átiyaror dhun zibá asé íba tuli, yían mazé ora ori endilla sair fañs félaiye. Maincór yían mazé sair fañs zon manúic. Te héçe bútore añár bái asé hoidde héçe bútore thali bam mani. Buijjó né? Toi félai baade manúic de asé beca beci mora giyé, beca beci. Kessú ferar baái gasór gujja gujja, ar kessú endilla zermoni gas, siyolor keñçar mazé zermoni gas fuitte, razulla gas keñça fuitte, baade de asé dhoila forile biyu keñçar bútore, baade de asé zermoni gasór bútore, endilla endilla beci mora ókkol. Bana maincé eçé bidiyo dahá za din baade zolor bútore bútore mane lukai tái faribó thári, eçé zolor bútore foramma mori giyé. Iín endilla sówa háñtto oro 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 ekkuwa zagar mazé. Mani 20 30 ká ki zagar, 30 káyar bútore mani ki endilla gorí félai. Te baade de asé noni arekkán hotá óilde ziín niki maincé hoódde Mog bagi ókkol Monni faratte Siddafara Mondu thonot góille gái. Yíano sorasor gollot, yían noó de hotá, yían ói no fare. Mog bagi aijjó Monni farattó no góle, Mondu thonot no góle, Siddafara no góle. Siddafara ziín niki bum ókkol marer, yían nor boinnar héçe hottú marer, ziín niki eçé Mondur Monni farar fosín dhákottú ziín niki manúic Bangladecót zaibálla dol óiye sáidor háñsar mazé íinoré dhun loi aró baade asé Mog bagi hámela goijjé. Baade Sina fattí eçé ekbar goijjé. Toi bála asé sekken ziyán niki fosínti Balu Hálisor buli hoór, Sóitan Modor gudar háñsar mazé. Baáic sáidor háñsar mazé. Yían mazé ekkán dhel asé, boói toi yían mazé naijja gattala asé, yían mazé gujjar mazé yían mazé maijjé de. Buijjó né? Te zaga íin ammá añára cúñço de dhoóñr óile boóñr kéla kéla dhoóñr óiye de zaga íin. Añárattú bari zaile boóñr kéla kéla zaga no tákile zaga íin asé, ere boóñr kéla gile añára. Taile yían ekká balur sor, bodda. Te tolla hoódde Mog bagi aijjó thonot no góle, farat no góle, Mog bagi aijjó añár oliré guda hoódde, oliré gudar héçe aijjó hítara hínti táiyaró. Te hínti táiyaró hítara zor fore fana órarai guli ókkol mare. Te ziín niki manúic 200, 300, 400 manúic moijjé, híin beca diya héçe guli mariyé maijjé. Te hítara nize baade, híin héçe aiyaró baade, maincór bekot, tekot, át, ták gola di sek tek gorí, beggún kúsari, añsari, beggún loi giyé. Te ítara hé Dháka aái baade yó maincóre zor fore fán guli ókkol maijjé. Buijjó né? Te tolla hoódde, te arekkán niki ziyán niki añár bóin uggúa zibá niki fanir mazé dhufi aró fua fañssúa loi aró íba añár cúddor muúzi bóin, ar íin íbar fuain. Buijjó né? Te ítara de asé Bangladecór cáfot diyar mazé uiththó saiyé de héçe, uiththó no de bidiyaré, uiththó no donor zoriya ítara wafes Bormár buzú aázar goi de héçe óde óde hoóidde endilla. Ziyán niki Oliya Ziro, ziyán niki Mokpur Addiya buli hoó. Mokpur Addiyar hínti adde, ziyán niki óde óde aññí hoóidde Oliya Ziro, ziyán niki kila asé, kilar híañttú Mog bagiye foóila zor fore fán ítara hañsat aiccáre guli ókkol maijjé, zettót guli mari aró ítarattú kúno more arekbar dhoóñr átiyar loi mari buçí yián dhufái diyé. Ziín niki manúic dhufi giyé goi, manúic íin héçe ek hoza bumor zohóm háiye, gulir zohóm háiye de manúic. Íin but dhufi maijjé de no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor video yián tuñí agagura share goijjó. Hondilla Ruáingga ókkol moijjé dé thal thal mora rastattún áñçi nofaré fán, endilla video gorí nofaré fán, endilla mosibot hon hoçé hoói nofaré, ar nizor bafma hoçé, fuain hoçé, beçiyain hoçé, ínor fatá dá nái, endilla hálot Mongdur mare óigiyoi goi dé ziínor mare hás gorí Ruáingga ókkol becá bicí ocántir hálot ókkol foida ói giyé goi. Ruáingga ókkol endilla zettót marer dá cúr dórer, uitará yó mouka fai endilla marer. Etodin Ruáingga koum zin Mongdu thonot accíl, ítara nóda wafes tíai, etodin foijjonto Ruáingga ókkol hom moijjé, ebbar cúde bana dáibolla kucíc goijjé dé etukkúnot Mog bagiye ze maragí maijjé híinoré hás gorí Ruáingga koum ókkolé sóbok fadde yíanoré yó dahá za. Toódda Ruáingga koume tará zulúm goríbo dé híinor juab ó dibolla toiyari gorédde héndilla yó dahá no za. Ar ziín niki neca zon ókkol asé, iín yar agilóti yóre héndilla Mog ókkol accíl, ar hítara Mog loiyóre héndilla mocora yar agilóti asé dé hísabe ahéri thaimor mazé tará melethuile bemani gorí Mog bagir loi miliyóre ham gorér. Ar ziín fulic ókkol asé hítara yó gáñthi sairiyóre oinno mikká zai sára lodde héndilla pablik boni zargói dé, ar héndilla átiyar tátiyar loi kessú dáili goi yó hítara honó kotá Mog bagir loiyóre mukabela no gorér. Ar Mog bagire zaga ókkol héndilla, maolat ókkol héndilla, information ókkol der hoódde yíanoré yó dahá za. Ar ziín niki Mongdu Keyaingor zedún niki Theppuemu baade ziín niki iye Theppuemu ókkol asé hítara beggín átiyar cóo loiyóre Ogostor 6 tarikká háñzinna 7 bazi héndilla tará beggín gáñthi sairiyóre dáigo buli hoiyóre Mongdur Ruáingga ókkolor torfóttun hoódde yíanoré dahá za. Ar ziín niki Mongdur Athoi Ócoiya Fuair torfóttun ziín niki zimmadar ókkol asé híin, ar Athoi Ócoiya Yung ziyán niki Mongdur Muncir Mosjid asé, Bor Mosjidor dháke ziín niki fulicor gáñthi ókkol asé híin baade ar héndilla becá bicí fous ókkol eçe 200 foijjonto becá bicí tákibo dé héndilla hoór, kessúye ar kessúye 1000or uore tákibo enkor. Héndilla beggín Mog, yíanolla tará Mogor átor mazé serendar goríyóre, militeri loiyóre wafes larái goríbolla, ar ítara Mongdure Mogor átot dibolla buliyóre toiyari gorér buli hoiyóre hoódde yíanoré dahá zar. Ar ziín niki fulic ókkol asé, ítara Miyoma Akaza Goin ziyán niki asé, yíanor mazé zedún niki thana saiya wendang ókkol asé, ítara ókkololla gór ókkol baindí dé, héçe zaiyóre zaga loiyé. Ar ziyán niki 2 lombor Aiccé Keya Thédhen Cong asé Mongdur, yíanor mazé héndilla ziín niki dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol foronor zoriya ziín Yesakengor fulic ókkol asé, ítara yíantu dáiyegói buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar héndilla ziyán niki Mongdu Keyaingor fulic ókkol asé, hítara hás goríyóre motobi ókkol baade ziín niki muiyai sewa ókkol besa kina gorédde hítararé dóredde héndilla anti drug squad baade ziín niki manúic dalali gorédde ítararé dóredde héndilla fulic ókkol ziín niki information committee asé, ítara beggín héndilla zaiyóre pablik hísabe boni táker hoódde yíanoré yó zana zar. Ar Mongdu thonor mazé yían ehón basi asé dé cúde ziyán niki Nakakanga asé, yían basiyot asé, yíanor mazé héndilla ziín niki militeri kounsel asé, ítara 500 foijjonto tákibo. Ar Ruáingga koumor torfóttun trening dide héndilla militeri ókkol basiyot yíanoré asé, yíanoré Mog bagiye taré dhauttu giddiyóre marer buli hoiyóre yó héndilla Mogor hóbor ókkolor mazé lekédde yíanoré yó zana giyé. Ar ódode Mongdur ziyán niki Athaka nai asé, yíanor mazé Mog bagi loiyóre militeri kounsel loi héndilla becá bicí mukabela ókkol ór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar goto hailla aijja raitta becá bicí mukabela héndilla ór buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. 6 tarikká ziyán niki Mongdur Mongnifara asé, Mongnifarar ziyán niki gáñthi asé, yíanoré Mog bagir torfóttun loonor baade héndilla tará Mongdu thonor loibolla aiyédde héçe ziyán niki Aiccé Kem Paiya Thédhen Congor dháke ziyán niki sakkeng banaiyóre militeri kounsel ókkol lodda ar Ruáinggar átiyar dóijje dé hítara miliyóre zaga loiyé dé hítara loi Mog bagi loiyóre híyan mazé becá bicí mukabela goto raitta loi tiyóre ehón foijjonto soler buli hoiyóre hoódde yíanoré zana giyé. Ar ziín niki átiyar dóijje dé Ruáingga ókkol asé, héndilla ziín lidar ókkol asé, ítara dáile goi yó ziín nisor tobkar asé, ítara militerir fúañti Mog bagi loi mukabela gorér, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana zar. Ar héndilla Mongdur bútore Mog bagiye pablik ókkolor uore hámla gorédde ar ziín ki Mog bagiye thon kobza gorédde híinot Rohingya koumore mootor kuwam mare félai no dibolla ar sai sitiyore torika banai jinosaid goribolla buliyore ziín Bormar mare harbar ókkol gorér híinore joldittú joldi tíya goraibolla buliyore héndilla Arakan Nationalist Organization zibá niki ARNO zibá niki asé, ARO, ibár torfottún ekkán statement niyalaiyé, aró tará hoódde añára Mog bagi ziín terrorist ókkol asé, hítara Mongdore kobza goríbolla tará héndilla hámla ókkol gorér Jun macór lotiyore. Kintu tará aij foijjonto kobza gorí no fare, militariye mozbutir sáte taráre juab donor zoriya, kintu Mog bagiye tará fissá no za, lagatar hámla ókkol gorát asé, ar duróttu táiyore drone loiyore, ar héndilla dhoóñr dhoóñr mesail ókkol loiyore hámla ókkol gorér din Rohingya ókkolor fara ókkolor mare héndilla forir, Rohingyar gór ókkolor mare forir, Rohingya ókkol beca beci morer ar zohóm hár ar ziín niki military council asé, itará daga banai rakíbolla buliyore héndilla kucíc goilleyó din bodin Rohingya ókkol morer Mongdu thon hoóde yíanor mare. Ar añárar riport mutabek 700 foijjonto Rohingya Mongdu mare ehón mori giyé goi, ar 1200-or uore foijjonto Rohingya héndilla zohóm óiye, ziínore dabai ocúd goittí beca beci muckil ói giyé goi, ziín Mog bagir hámlar zoriya. Aró añára zani faijjí de cóta cóti Rohingyar lac ókkol héndilla doriyar mure bácer, soror hañsar mare foriyore tái giyé goi, ar héndilla Rohingya ziín niki asé, ítara Bangladecór héçake dáibe óilla buliyore kucíc gorédde, héçe rastar mare dárgodi ítarare sai saiyore guli ókkol marer ar dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya Rohingya ókkolor lac ehón rasta rasta ói giyé goi, sore sore ói giyé goi, fanir mare bácedde iín saádde óite gile laráittún basiyore dágodi hítarare maron mani ibá laráir hosúri, ibá duniyar kanunor ekkán dhoóñr keraim, iínor hélaf ekcon lonnán beca beci zoruri. Ar Mog bagi ziín niki asé hítara zendilla yar age Butidongor mare war kraim ókkol goijjé, e torikai híba loiyore ehón Mongdur mare gorédde dahá zar. Ar e háftar mare 400-or uore foijjonto Rohingya ókkol Mongduttún buth loiyore Bangladecór héçake faraiyé, añára ítara buzídde tará héndilla jan baiccé ar taráre border guard ziín niki Bangladecór asé, ítara hefazot goríyore raikké, ar híanore añára beca beci kúci óiyi, ar héndilla ziín niki zohóm aiyore bomor zoriya, Mog bagir bomor zoriya, Mog bagir átiyaror zoriya zohóm háiye de ítara dabai ocúd gorí faredde yíanot añára beca beci kúci óiyi, kintu hítarare detention centeror mare rakí ehón wafes Bormar mare foóñsai dibolla kucíc gorédde híinor mare añára beca beci ocánti óiyi, ar añára beca beci norom soromor sáte Bangladecór hókumot zibá niki Bangladecór military general asé, ibáre afil gorídde honnán óile Rohingya koum ziíne niki zohóm háiyore jan basaiyore Bangladecór mare dabai ocúd goríbolla ehón toitta sára loiyé, ítarare Bormar mare wafes mootor kuwam mare foóñsai no dibolla, ar tarár janor malor hefazot goríbolla, ar de kessú niki borderor hañsar mare aiyore Bangladecór mare sára loibolla kucíc gorédde ítarare yó wafes no di tarár jan basaibólla añárar torfottún Bangladecór militaryre norom soror sáte endilla dorhás gorír buli hoi. Yar ó torfottún statement niyalaiyé de héttún zanai. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.